إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وجعلنا يا بديع السماوات يا ذا الجلال والإكرام يا البصائر والبلاغة والعقدة من لساني برافعة سمعة وسلوك إلى ذكر الله. Para jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, mungkin ada juga yang selalu melihat daripada siaran langsung ini, apalagi yang ada di hadapan kami sendiri para jamaah. Semoga semua apapun dalam melihat dalam waktu ini dikuatkan iman Islamnya dan dikuatkan tauhidnya dan diberkahkan ilmunya dan diistiqomahkan perintah Allah dan Rasulnya. Semoga dijauhkan dari balainya, dikabulkan dari rezekinya, kalau rezeki manfaat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah di malam kesempatan ini saya akan membahas tentang masalah sholat yang bagaimana yang benar di sisi manusia atau di sisi Allah. Sholat yang mana yang selama ini kita cari sangat susah karena sangat sulit untuk mendapatkan sholat khusyuk. Karena sholat khusyuk itu sangat susah. Susahnya kenapa? Padahal bila mana orang sudah tahu, karena rahasia sholat tidak sulit untuk khusyuk, tidak. Nah, sekarang dilihat dari sekarang dohir dulu. Apakah orang ingin pergi ke Jakarta tidak tahu alamat, cuma tanya menanya, terus tanya menanya, bingung juga. Syukur-syukur kalau bertanya kepada orang jujur, alamat ini di mana, RT berapa. Bagaimana kalau tidak jujur? Coba yang ditanyainnya, apakah bisa untuk dimanfaatin atau enggak? Kita pergi ke Jakarta ke alamat yang telah ditentukan oleh saudara atau siapapun atau sahabatnya. Mungkin itu orang sebelum ketemu alamat yang real, alamat yang tepat, bingung dulu. Pasti karena orang itu tidak tahu alamat, pasti bingung dulu, akan kebingungan. Nah, kebingungan itu kita sholat, ternyata secara fisik pun tanya menanya, seandainya kita mau bertanya kepada orang yang jujur, manakah alamat ini, manakah rumah ini, RT berapa, RW berapa, kalau jujur nih ini. Tapi bila mana orang yang ditanyainnya tidak jujur, maka akan dimanfaatin untuk dijadikan uang, yaitulah nanya orang ke Jakarta,
Nah, alamat kalah kepada Gusti pasti di bawah kulilingan OJK, UBK, jadi tentunya mahdir karena sirah. Para nabi kesal yang berjauh dir karena sirah, kok capek ya alamat. Kita pun sampai untuk menuju kepada Allah. Kalau menuju kepada Allah, ruhaniah itu sangat dan sangat, karena orang selama ini dia tak mau bertanya, tak mau yang menanyakan kepada yang tahu alamat. Pasti ruhaniah kita bingung dulu, karena keinginan dan keinginan berangkat sudah, tapi tak nyampe. Tujuan kita kepada Allah ternyata sampai diputar-putar di jalan. Nah, itulah kurang kebingungan. Bila mana manusia kebingungan, dina yang benar babakan tauhid akan menunjukkan ini alamat yang benar. Kalau tak mau untuk bertanya kepada orang yang tidak tahu, kerjalah iblis. Disitulah ruhaniah ini alamat kamu ini, alamat Allah ini. Yang ada di ujungnya apa? Adalah harta, hawa, nafsu. Maka setiap salat tahu jalan tahu alamat, jadi temuan teh babakan hawa nafsu. Tuhan eta adalah hawa nafsu. Saya tahajud dan bukan Allah adalah Tuhan hutang. Adalah hutang. Nanti naon Allah eta Tuhan banget. Kesalah kudu tepungan lain Gusti Allah tapi hutang salatna yang kabaya hutang. Mungkin ya Allah sebab itu lama kebingungan. Fa innaha lakabiratun ila alal khashin. Maka benar-benar bingung itu sholat, bangga itu sholat, susah itu sholat. Kenapa? Karena tidak tahu alamatnya. Sampai kataran hidup di dagor dikesakeun karena sejadah ketika panggih jeung Allah. Nah, karena boga tapak itu adalah jiplak binatang bekas sujud. Itulah manusia. Ketika manusia kedatangan sudah bingung seperti itu, itulah baca dulu ayatnya. Di dalam surat Al-Mu'minun ayat 1, Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Teman bahagia, tenang, bebas, tenang, bunga orang yang tahu alamatnya kepada Allah karena yakin di dalam hatinya Allah itu alamatnya, tidak bingung lagi, tidak bisa capek lagi, percaya dengan jasmanina, ruhaniah yang tahu alamat. Gendonglah aku dan kata ruh, gendong aku dan gandong aku jasad. Aku tahu alamat kepada Allah mah. Kalau kamu dari menggendong aku akan diunjukkan. Ayo mah anu ningali nak mata doa anu suku anu bisa ningali ke Allah teu dibawa ngan ieu we anu lolong dibawa maka ditipu ngali
ku harta gampang. Entah iblis mau kalian gampang. Itulah manusia maka Nabi hadir aman bahwa di akhirat aman. Di dunia buta, di akhirat pun buta. Gimana? Itu kenapa alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Orang-orang yang salatnya menyambung kepada Allah khusyuk. Orang yang menyambung kepada Allah yang tahu alamat dan tahu khusyuk. Wah, ada daun belum jadi kembalikan orang yang tahu alamat berarti orang itu bisa lamun kurang ayatnya alamat tapi tak bisa musuh. Kenapa? Suatu saat sanajan bagi sholat plong keluar cepat ditarik deui. Ditarik deui itu hanya baik. Lamun geus bertiga tandai anu mawa ieu nawi tahu bahwa Allah udah terus Allahu akbar kurang aya dina mobil sadarnya di Allah baik langsung salat itu enak nanti disebut Allah nanti istighfar enak tapi kalau maten enak tapi enak itu baca kerja keras tak lamunnya kerja keras memakan senajan gitu ingat teguh salat tiga dasar oke nabi kan tumpul terus semuanya oke nabi kan dakal terus dipakai sujud ke awak karasana ribu diberi hutang ribu diberi itu diberi pasti seperti itu. Nah iya jadi kita supaya sholat yang benar itu bagaimana. Nah jadi kita harus diketahui dulu alamatnya Allah yang kita ditemuinya Allah. Ketika kalau tidak tahu alamatnya maka di dalam hati kita banyak golongan setan. Nah dia kakarak ngaku kepada pangeran nama doa lalu karena ngaku karena nama gua kalau bapak serangkan sholat ngawi oge ngaku sebab nama gukun karena Tuhan berarti nama itu adalah Tuhan syariat. Nah nama doa hari wujudna ketemu itulah susah sholat. Sedangkan hari sholat supaya khusyuk yang bagaimana alamatnya sudah tahu. Kalau susah kesadaran kebingungan jangan lupa selalu banyak di dalam hati kita tanduran akan api aplikasi la haula wala quwata illa billah. Nah, di sini kita buka di dalam surat At-Taha ayat 12. Bismillahirrahmanirrahim. Surat At-Taha ayat 12. Inni ana rabbuka fa'la na'lain innaka wadi innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Bakal muncul pohon-pohon. Di dia Allah nyebutkan namanya diri sendiri
sampai ka nyebutkeun aku. Ini sanyana akunya Allah. Anak sanyana aku. Rabbuka pangeran aja. Pahla nak laika sendalmu terupa. Innaka sesungguhnya engkau bilwadi kalawan masuk di lembah di gedung al-muqaddasi dua adalah tempat bersih. Yes. Cara sholat khusyuk. Sanya najib Allah kaulah pangeran anjeun lamun anjeun hayang ketemu dengan tempat suci, tempat bersih. Pahlah buka nak laka senau anjeun. Ina kawiyan kodas. Urang arti syariat dulu supaya ngerti dan paham. Kalau tidak diartikan di dalam badan dan syariat itu bisa clear karena sudah. Bila mana manusia arek masuk ke tempat suci, contoh di urang arek masuk ke tempat suci itu adalah ke masjid. Reka masjid benar-benar kudu bersih, sendalna dibuka, terupana dibuka, najis dina Allah wudu heula lamun mereka lamun boga hadas kudu bersih heula hadus heula kurang kuaya mereka tempat suci. Bila mana senal dibuka, nu kalau dibuka, najis dibuka, maka silahkan masuk aja ke masjid. Kecerdasan sarigo bicara. Ayana urang arek menuju ka Gusti Allah. Berarti rohaniah kita harus bersih, harus suci. Bukanlah terumpahmu, bukanlah jabatanmu, bukanlah hartamu, bukanlah istrimu, bukanlah anakmu, bukanlah hutangmu, bukanlah jibamu, bukanlah ilmu. Serba dibuka rek menuju ke tempat suci. Anu kudu dilihat itu adalah sedang terumpah, itulah muncul terumpah ini tempatnya, angkotnya, mesin ini, jasad ini jadi makhluk. Makhluk berarti la haula wala quwata illa billah. Berarti jadi makhluk. Jadi makhluk itu bisa tidak ya terubah. Bersikir. Dina kedua, kebutuhan itu terumpah dua. Insyaallah. Inilah rahasia. Bukanlah namamu, bungkus usaha ajinan kiai jabatan buka sanajan polisi kalau masih buka sepatu si ayeuna urang sarajan jabatan rek menuju ka Gusti Allah rohaniah jangan dibawa kosong. Nah, itulah yang dinamakan tanaman-tanaman. Disebutkan tanaman satu, tanaman-tanaman urang nusok raja di kemunculan buah huldi di sini
urang menanam pohon takabur. Takabur ditanamkan di dalam hati. Tak sifat karakter kesombongan takabur Terus ditumbuhkan dengan takabur. ini datang takabur Jadi daun benih-benih mana benih takabur. Jadi daun jadi buah takabur. Terus buahan takabur dengan harta disombongkan. Itu buah takabur. Dengan ilmu jadi sombong, itu buah takabur. dengan segala apapun yang dikatakan sombong, itulah angkal takabur. Jadi di hati itu tanam. Di hati nanam buah takabur, tangkal takabur. Maka buahnya itu kayak kemunculan. Itu kan sama. Sampai ke takabur dengan harta, takabur dengan jabatan, takabur dengan ilmu, takabur. Terus para rohani takabur. Itulah akan menjadi hijab ke Allah. Sekarang ilmu. Nah, eta ditanam tangkal takabur eta di dahar buahna. Lah urang boga harta, urang merasa bir, urang merasa kaya, di dahar itu buah bumi. Itu teh buah huldi nu di dahar urang walan tasbaru apa bukan tasbaru? Walan taqrabu hadis sajarota. Ulah ada kita kena tangkal. Walan taqrabu hadis sajarota maka kuda kamu dah dolim. Jika engkau mendekat apalagi makan buah huldi itu adalah pada benar-benar dolim. Tangkal takabur ini dimakan dengan ilmu. Merasa disitulah saja usaha kurang sudah punya nama. Jika kita disitulah kalau rohaniah masih dalam keadaan dimakan itu buah takaburnya, itu memakan buah wali. Sedangkan yang menuju ke Gusti Allah bersih. Di sana bima ada buah dari itu. Jadi Allah batakuna namanya dari Indonesia keluar. Itu ada Nabi Adam. Urang kade bila mana urang merasa kau merasa geus berpikir. Jika urang sudah merasa geus ma'rifat, geus berpikir, orang lain tak bisa apa-apa, orang lain tidak apa-apa. Saya ini sudah berma'rifat, saya ini sudah berpikir. Itulah yang paling matang. Itu buah huldi asam di dahar ternyata amis, ternyata leuna dicium di abulan sulit. Nah, dari kita suci dan ma'rifat. Ya, karena kesenangan kata tanggal kayak rek menuju ke Gusti Allah itu benar-benar betul suci, bukan sah. Di dalam ruhani sinar rotok, luas sifat takaburannya berarti Gusti bu Gusti tabang eta tangkal takabur. Angka itu ngaranna jabatan iblis. Nanam deui bila mana urang
geus ngalaksanakeun seperti apapun yang kita dapat, nanam di pohon ria. Pohon ria. Oh, itu. Karena sholat disebutkan hese. Pohon ria kurang ditanam. Lah, Ria nak dengan apa? Ria nak banyak. Masya Allah. Kita berarti nanam pohon takabur di dalam hati. Benarkah? Coba cek, gak bakalan tidak ada. Kalau ngaji hakikat ini, pasti itu tumbuh di dalam hati itu adalah sifat ria. Buah naria mana? Adalah buah naria. Itu adalah contoh. Kita pakai kopea. Pakai kopea. Coba cek, apakah ini kurang geus nanam tumbuh tidak pakai kopea? Ngaca. Munculnya anak kaca. Kurang pantas ya. Kaca itu era aing tinggal di Batur. Eta geus mulai daunan eta. Pohon ria itu. Kita bahas pohon. Wala takrom. Ini sih rahasia ini. Itu nggak ganggu karena orang sholat ya. Usah pepelakanan rumah. Datang ria-ria tidak kopiah, akhirnya datang ria tidak baju. Datang ria tidak sapi, datang ria tidak motor show, gak bakalan tidak ada. Terus urang boga motor, sengaja motor batur disewa sebulan 750.000, tapi urang dina hate pekelakan. Mawa motor alus kumaha karasa, Mawa motor buruk kumaha karasa. Itu bocor kami. Berarti ria disitulah kemunculan Bawa motor alus, batur motor buruk, laksona titit. Padahal itu ria keur ngagede keur ngaberak tangkari. Aduh si eta motorna alus euy. Tuh barang disebut terus katingali ngagedeana daun ria dina irungna molong. Nu tadina irungna biasa kieu kusabab dipuji muncul ngagedean eta buah ria. Bisa nyaho buah ria tah dina dia irung ngagedean. bukti itu nyata, bohong teu nyarita. Eta kakara perkara yang seperti
itu komo ditingkatkan karena mobil komo, itu ditanam dalam batin. Pantes rek menuju ka Gusti Allah susah amat ini teh lakabiratun bangga susah. Itulah karena kesusahan tangkarya tidak geus asa eta ria, apapun rumah jadi ria, ilmu pun jadi ria, terus di situ didahar terus itu ngadaran buah ruhaniah ngadaran buah di buah kehidupan. Tanaman selama ia kurang terus didahar hayo buahna tersadar orang buah di daharan eta ngadaharan buah nikmat da lain deui nikmat da buah nikmat di ngaji guys dia kelede tetangga kayak itu kenikmatan yang ada harga huli, masya Allah, Rabbuna. Nanam deui eta can ditumbangkeun ku urang sabaraha pohon, ditumbangkeun takabur can disinso, ria can disinso, nanam deui di jero di ruhani naon di tanah ujung makin gede deh, masya Allah. Tanam kurang diberak setiap ngaberakna itu tanaman ayeuna tangkal pohon ayeuna ujung setiap mengerjakan sesuatu awas setiap mengerjakan sesuatu terus langsung merasa aku paling pintar, itu posisinya keur ngaberak. Makin ngagedean eta tangkal ayeuna ujung geus makin gede. Setiap apapun nu urang dikerjakeun tentang keilmuan apalagi itu akan makin gede berbuah lagi. Bila mana geus berbuah lagi, buahna ka mana lamun urang teu sadar dina ujung kena jadi sombong, jadikeun penyakit yaitu stroke. Nyambung itu kan stroke. Masalah ujub ria takabur kuburia sah nanam deui karena perkara ayeuna jabatan tanam di dalam batin sok jelema hayang jadi RT, jelema sampai ke nyogok sini nyogok sana itu hayang jabat kemana dirinya di ala buahna eta jabatan rasakeun lamun wae bintang 3 sok keur ngarendahkeun ke bawah Allah itu tempat bersih kari-kari urang mamawa bintang sok ayeuna bintang 4 asup ka presiden arek wani berkuasa jadi presiden enggak bisa. Ayeuna urang ka Gusti Allah mau jabatan kotor itu enggak bisa. Ada kesombongan di dalam diri urang dan saya ini kepala rumah tangga. Awas di sini. Jangan ditanam seperti itu. Memang kepala rumah tangga tapi jangan sampai sombong.
nafsu pakai itu aing teh kan tanggung jawab dalam rumah tangga teh aing iya padahal nyebut ieu teh kan ada ari manusia sebenarnya aya dina dada padahal kan teh sadar hatena mah nu sebutan jeung pakana dada sampai kana ruh ngan teh sadar eta manusia dituduhkeun tapi di jero dihalangan setan tanggung jawab teh tapi lamun sadar mah tah nu tanggung jawab teh nu ieu nu di jero ieu kakak sadar ari urang kan teh sadar urang tah tanggung jawab teh urang teh urang lain aku teh Allah itu tanaman ditanam masih eta tanaman galbal teh buah huldi aya deui ayeuna naon melak deui tanaman dina batin tangkal sajar teh naon di dalam batin melak deui hubud dunia di dalam surat Al-Imran zayyana lin-nasi hubus sahwat minan nisa'i wal banina wal qanatil muqantarah. Kecapat. Sini dulu. Nah, ieu nu ngahalangan salat teh. Halangan sholat itu tangkal kayu tidak harbuan bahun ayeuna urang getol ngalaksanakeun ibadah kade ulah ditanam di dalam batin tapi ditanam di dalam batin ulah dijadikan pohon terus ku ujung ria takabur tapi selalu banyak mengaktifkan la haula wala quwwata illa. Nah, jadi kalau di sini tentang masalah rahasia, buah huldi disitulah makanya ketika kita melakukan seperti itu, Nabiullah Adam, Siti Hawa dimakanlah buah huldi, mata tongkan dia diusir di surga. Surga itu tempat bersih, Allah itu tempat suci, rek diasupan gunung pepelakan tatangkalan diusir urang sarua ila mana manusia reka Gusti Allah eta tatangkalan buah-buah nadihan diusir di babakan itu. Moal napi turun kedua dia balik deh ya. Gitu berarti lamun dimakan buah huldi itulah makanya patakunan minat dolim anjeun dolim wae dolim sebab dolim anjeun menyekutukan aku yang berperan tapi kenapa di aku olehmu sedangkan kamu itu makhluk tak bisa apa-apa mungkin bisa tak bisa apa-apa, bisa mengaku. Mungkin orang mati ini bisa sesuatu. Situ. Mungkin jenazah bisa tangan jabatan. Mungkin jenazah bisa tangan duit. Tak sadar nak diri. Mata selalu aktif di dalam hati itu selalu berperan hanya Allah. Jadilah di situ kita jadi wayang. Bersihkan ketika orang melakukan sholat, datanglah rontokan jabatan, rontumbang dulu. Berangkat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, urang tuar di ayeuna jabatan urang. Tuar ayeuna urang ujung pria takabur sinar rontok kubra
ngagubrak geus ngagubrak maka itu tiada lain dibawa lempah ka masjid oge geus bersih dohirna geus wudu dohirna senalna geus dibuka datang ka masjid geus nanaon tiada lain hanya la haula wala quwata illa billah sok masuk di situ itu khosiun salat khusyuk nanti itu tempat suci selalu aktif la haula wala quwata illa billah. Nyampe ngaji seperti sampaikan di sini itu tahu orang hakikat sholat. Sebab di dalam itu bukalah sholat sendal kalau sudah dibuka. Apalagi kalau tentang mas iya perkara yang selama ini kita kerjakan. Ayeuna kumaha ayeuna misalkan lamun itu nanamna. Lamun wae ayeuna dalam hati urang menanam ku aya ketidaktahuan. Nanam naon? Nanam ganja. Nanam naon? Nanam ganja mengikuti hawa nafsu ngalaksanakeun maksiat secara dohir. Misalkan maksiat dohir, maksiat batin. Di dalam batin itu adalah nanam ganja. Ku aya nanam ganja secara hakikinya, secara dohirnya adalah ganja, di dalam batin maksiat. Ketika maksiat, disitulah makanya itu iblis bila mana diserudut ganja belai. Karena dohir batin merasakan itu play. Nah, tanam ganja mata pengen diisep. Dohirna namun dosa seperti apapun lah kelakuan orang dosa di dalam batin ke nanam ganja. Bila mana disurudut, bila mana dikenyot ganja, bila mana ngelakukan maksiat, maka di situ orang selalu datang kesenangan, asa di surga kata. Itulah manusia seperti itu. Maka tanaman-tanaman itu jangan sampai kita makan sebelum waktunya. Kalau sudah di surga mah Allah terus dikasih. Datanglah sifat dolimna, masya Allah. Itulah muncul buah kuldi, yang itulah karesna manusia mah memen. Muncul di dalam dada tadi di dalam dadaku sebab dibentak dolim wahai Hawa. Muncul kaget, datanglah jendol susu. Sekerajaan disebutna buahun tempat sa'i sopa jeung mar apa itak sa'i kiri kanan. Wah, di isuk nepi ka di sore 3 jam salapan nepi ka subuh sa'i hayo. Kenyot sana, kenyot sini, kenyot sana, kenyot sini. Coba gitu. Bukan kafir gunul diasupkeun kana neraka jahanam, dihanap neraka jahanam. Eta ka kafir gunul teh mah bukan kajut beruntung bukan kafir kudu lepet kana jahanam. Dilepkeun kana neraka jahanam kafir gunul tiga budia mencelit banget. Itulah kafir gunul eta. Kembali ada kafir gunul ke dirinya korek ngalaksanakeun naon milih pemimpin oge ayeuna urang kudu seperti pedoman cara kajut cara pilihlah pemimpin seperti kajut. So lamun wae pemimpin seperti kajut pasti halus. Menjadi pemimpin bisa dua kerja ada dina YouTube baik.
Karena itu adalah tidak ada keinginan. Waktu ada keinginan paling terdepan itu kanjut. Posisi nak manehan nama cicing we, tapi waktu dibutuhkan paling terdepan. Tekudu terlalu menonjolkan diri cicing we itu dipilih, tapi dipilih ku awewe nu dibutuhkan adalah kan. Betul sih. Awewe mun aya ngaluhur kajutan sok arek moal, da moal. Ketika sudah bertemu di situ tidak jadi masalah, tidak saling sebret. Kalau kalian ketemu di layanan, kalah bikin happy. Bertemu di layanan tuh sorry. Saya berani itu. Kamu carain presiden kemarin kenal? Debat saling ledek kari kanjut coba di layanan. Ini bikin enjoy damang. Babani jeung layanan. Jeung bakal ngamunculkan, bakal ngelahirkan adalah serjana. Bila mana sudah menyatu geus jadi jabatan adalah kanjut itu posisinya jadi bakal munculkan serjana, jadi pejabat itu jadi RT. Nah, jadi EC itu teh hasil pemimpin tidak sombong. Ketika memeres sembako itu jadi muncul serjana. Di situ kalau sudah jadi maka di situ tidak sombong, cicing aja, tidak lupa di situ. Nah, urang ge guru pilih teh seperti kayu. Seharus seperti kayu teh kan, seperti kayu. Wah, ini presiden diseruakeun jeung kayu. Sifat dan karakterna atau tingkah lakuna semua seruakeun kayu teh naik ke Prabowo teh Anies teh jeung lain. Hege turutan kayu. Nah, kembali kita menuju kepada Allah seperti bagaimana innani adalah ilaha illa ana fa'budni aqimi sholati dzikri. Disitulah mengenal aku merintah kepadamu sholat itu untuk makanya sholat disebutkan bangga dan susah itu. Cara nak sholat nu bisa husu teh kudu ngarontokeun heula eta jabatan. Zuyyina linnasi humus sahwat minan nisa'i wal banina wal qanatil muqantarah. Anu selalu pohon-pohonan sangat indah. Pohon di dalam hati itu indah-indah, di antara yang terindah di dalam hati itu adalah pohon anak dan istri. Rasain pohon emas di dalam hati anak dan istri. Coba cek. Mungkin harta lagi di luar, tapi istri ada di rumah. Anak ada di rumah. Bagaimana rasa keusna, bagaimana rasa cinta, napika cinta teh melekat di dalam hati. Itu yang terdekat. Contoh ini anak belantang, anak kecil. Alangkah kecintaannya kepada anak. Tapi bila mana kita menghadapi Gusti Allah, rontokan. Hei nak, jangan mengganggu ayah. Posisinya sekarang bagi ayah berhadapan dengan Tuhan. Apakah bisa seperti itu? Ternyata
budak ngilu ka masjid salat nangkon natongo palebah keur ngalaksanakeun ruku sujud nudikeun ke budak sieun didagor budak sieun jungkir ka Allah na tersadar. Berarti budak ngalaksanakeun sentuhan lewat rasa, itulah sieun budak teh aya nu urang sujud urang tak peduli nu aya teh budak we dina hate teh halangan. Ketika urang ngalaksanakeun tahajud, ketika urang ngalaksanakeun salat, ketika urang ngalaksanakeun wiridan, boga pamajikan geuning nu ditepungan teh pamajikan we lain Gusti. Eta terus ke salat dina hate teh. Pamajikan ge budak ditepungan kasaki. Bisakah ngarotok? Bisa. Asal punya keinginan. Kalau manusia punya keinginan bisa dirotok, bisa. Rotok apakah budak harus disingkirkan? Di dalam ruhaninya harus disingkirkan. Kalau kita menghadap ke Gusti Allah. Caranya bagaimana? Itu penghalang. Bila mana ada di depan kita, sadarnya kita kepada Allah. Ini yang nakon, ini hakikatnya terus di situ. Karena ini Allah aina bertajalli di dalam tubuh anak. Takut ini bencenor, takut ini luka, berarti haruhaniah meninggalina Allah numpang di dalam pulung ini. Nambah hidup ini numpang itu sana. Itu ada semuanya kan kembali. Masya Allah. Nah, urang akibat mata batina, mata hatena, yaitu mata hatena tertutup, tidak bisa membuka seperti itu. Nah, nata izul ahwa, nata husnil amal, nata izul ahwa. Alusna amal dan muncul dari dalam batin, yaitu tingkah. Ini cara sholat. Nah, lamun urang geus bisa rontok sholat itu, rontok tangkal pohonna dina hate. Ketika pohon teh aya kene, aya rontok teh. Mun geus rontok di situlah sholat khusyuk. Gampang nyaho alamat. Lamun teh nyaho alamat tapi yakin gak bakal. Tapi jika Allah lewat ngaji ini, ketika orang sholat ada kesadaran, pernah mendengar, disimpan di dalam memori yang tersimpan. Ketika melakukan sholat, ingat benar, waktu ini pertemuan dengan Allah berarti rontokkan di dalam hati. Ruhanya, wahai bangsa makhluk-makhluk Allah, selain dari yang ada ini Allah, yang ruh ini hanya Allah, yang sejadinya hanya Allah, yang ini tidak hanya Allah, terus selalu aktif di situ. Disitulah yang sholat khusyuk dikabulkan keinginan. Itu cara sholat khusyuk. Gampang. Dari tiba heula mah disebutkeun susah kudu. Disebutkeun tiba heula. Hesek paingan jelas, hesek painah la kabiratul ilal. Kecuali nu geus susu mah geus nyaho teh, khusus teh geus nyaho alamatna, kadinya teh geuningan. Padahal tiba heula ge lah wala quwata illa billah teh bade sok diwulikeun tapi henteu sadar. Lamun dibaca lewat mulut malah haula, lamun dibaca ayeuna ruhaniyah malah haula itu sirul asrar. Kerja segala apapun jadi makhluk, yang kerja berarti hanya Allah. Itu jadi makhluk. Iya, ngaji.
lain so tahu karena susah untuk ngebuka hese teh sebenarnya nama aing ngaji bisa terangkeun hese nu hayangeunana hese nu hayang ngaji hese nu ngadengikeunana babakana geus babakan bukan babakan manusia di dieu geus babakan ake matak jelema karemun ngadengikeun malah sok nyesat-nyesatkeun Quran we jelema teu sadar jelema ahli hijab mah didinya nyesatkeun Al-Qur'an lamun jelema geus musahadah didinya masya Allah tapi jelema ahli hijab ahli tertutup nu tadi pohonna galade makin galade pohon ujub pohon riya pohon takabur hubud dunia hubur riasa kepangkatan pohon galade berarti gelap di situ contoh namun satu ke pohon banyak di situ bagaimana tatuh enggak gelap enggak pastinya banyak tatangkalan pasti gelap tapi lamun enggak ada tatangkalan pepohonan pasti terang itulah caranya Allah untuk memberikan contoh maba'udotang pamampaukoha leuwih-leutik nanti dari hati tangga dari poek subhanallah tapi poek eta kurang dicas leutik-leutik saminggu sakali dicas saminggu sakali dicas aya datang deui sinutkeun saminggu sakali berarti ngaji saminggu sakali bray deui geus rada poek-poek deui bray deui dibere ujian anu misalkan pohon eta teh bisa berenang sama daunna misalnya ngerontok daunna duh bingung ieu daun teh beak dibeak deui jadi gelap deui lamun setiap hari lampuna dinyalakan itu adalah seminggu sekali itu babakan nur ala nurin cahaya di atas cahaya adalah di dalam batin kita ada cahaya ditambah dengan cahaya ma'rifat bakal muncul cahaya. Tiap hari terus cahaya itu ditambah lewat zikir karena zikir tapi zikir sadar Allah bukan sadar makhluk tapi sadar Allah. Yang zikir ini hanya terus makin gila, makin caang di situ. Itu kan pada si saribat masih kali itu dengan dipikirkan itu lewat tinggi namun sadar berarti lampu dinyala ke gensetna dihurung lamun dihurungkeun genset apa deui daya keur mah genset hurung genset 450 menit ditambah daya sampai ke 800 makin amah deui 1300 makin berat amah deui makin berat tambah deui tidak ada dengan keterangan itu panah di situ. Itulah disihayang jalan ke Allah lewat carana Allah manusia tak bisa cara tapi dinyatakan kudu loba nebang di dalam batin pohon tebangan dari sekarang da eta lamun pohon ditebang itu can marima karena di pohon eta contoh nakirnya kurang contohkeun secara fisik kunaon eta lamun urang ngalaksanakeun hiji tatangkalan anu tangkalana banding ku geus gede setiap dituar eta pohon teh sok aya jurigan ieu ngabongkar deui
tangkal kayu bodak ban geus gede geus buah geus gitu. Setiap itu tuar teh itu kudu nyunut buhur, kudu bebeuleuh mah. Ku ayeuna naon? Karena jinna hayang barang dahar tangkal caringin geus dituar. Kadang-kadang geus dituar omong geus pegang tapi masih keneh nantung atau hudang teuing. Kusabab naon? Kusabab aya juring jarian komo lamun disembah. Itu Tangkal kayu itu seperti itu. Tangkal kayu gede, tangkal caring gede ditebang, kadang-kadang geri geus ditebang. Wana juring jarian enggak mau ditung karena itu iman. Dina hate aya pohon tah tuar. lamun dituar reaksi da juring. Dina hate pohon takabur pembah ngaji rek dituar bereaksi Juring. Tuh hayang gitu. karena imah nafsu dituar ku babakan ngaji Bereaksi tuh. Guys, urang ngajikan kudu bebeuleuh mah. jadi aing ini cerah perbadian kan kudu aduh tah gitu sarua eta teh Sebenarnya bingung. Komo lamun wae urangna di Paraban aduh atoh eta aruh teh keur menyembah di jero teh Keur muja kana tangkal naon? Tangkal sombong. Sok babakaran deui, sok babakaran. Itu rahasia. kusabab ruhaniyah ka Allah nate aya di situ lah Barang ayangna ketika datang beres sasajen mabok. Ketika beres sasajen judai ngara itu teh sasajen mata lamun dibere dahar seperti itu awak jadi cangker deui. kunaon eta jalan kumaksiat eureun we sok sakal asti sakal eureun we maksiat berontak itu jelema nu daek ngahayati ieu pengajian ieu jelema akan nyebut oh menarik panjang Allah tebang datang deui nur saprajen ada cekat deui sok ditebang karena di dalam batin lamun geus pohon kadinya ditebang ka itu dileungitkeun deui ria ge datang dina deui Eta na jurina nangtung deui bakal muncul deui. Datang deui nanti sombong situ geus dituar ka mah teh. Datang deui ngandung deui ka eta teh dina buat. Pohon mah dituar bakal udah deui sendiri padahal geus sapat ku istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Tah ayeuna teh rontok. Arareunya tatakala nu eta batin. karena lamun diyakini dina cahaya langsung bae rarotok Ki bakal ngantuk deui. bukti ngan lamun geus nyaho mah cara ngabunuhna cara nebangna cara nuara bila mana nantung deui tabang deui nantung ditabang deui nanti tabang deui terus lila mah tebang capek cek tanggal kayu geus nganggolan Nah lalah gitu terus ya tinggal keluar manehna itu contoh-contohna di dunia ieu urang nuar tangkal kayu itu tangkal kayu sanajan patikna kampakna seger tapi aya jurigan urang oge nuar tangkal pohon buah ulmi nu aya di dalam hati nu selalu teu eureun bakal aya jurigan maka kudu diruqyah teh itu nah tah
gereja kamari dituar tangkal dohir memori itu dipoles gereja. Bukan tidak terpercaya kepada Allah, bukan percaya ke Allah, tapi percaya selain daripada Allah. Di penjara cuma ukur hayang we keluar, tapi hati di jabatan di tengah kerjuji besi terus sampai ke tahap-tahap berlapis-lapis bisi kabur. Iya jelma anu di bila mana keluar hayang isi jadi ditodong terus, ditodong Malaysia terus kemana rek keluar kota ditodong terus kunaon sih ku polisi sama fisika. Nah buktikan dia ini apakah sebuah contoh? Buktikan sekarang, rasakan ketika orang asup di dalam sholat, sholat mereka keluar ditodong terus kunaon terus sebab bisi kalau ketika mana gok entep dirinya terus dibisikan. Nah, datang kadir ngaji dibongkar secara rahasia teureun-eureun ditaruh terus todong bisi lepas karena di penjara hawa nafsu. Contoh kumaha di penjara hawa nafsu ditodong mata dak wirida dak tawasulan itu hawa nafsu adong. Sok hati-hati. Wali kodoi hajatina kumpulkan sekurang misalkan kebutuhan aja semoga terus itu akan berbicara nafsu akan berbicara kebutuhan orang disebut terus lupa jadi tinggal di dalam Allah. Hayo di peta itu sehat cakep. Tapi di situ harus bagaimana atuh carana supaya orang bisa ayeuna orang memohon ke Allah. Nah itu cara kan di dalam batin kata-kata warzuqni, kata-kata ya Allah sehatkanlah dieuna sadar yang berbicara ini hanya Allah. Itu lain anu ditepungan hawana. Kalau mah wali kodoi hajat tidak seperti itu kalau kursi wali kodoi hajat ya Allah. Nah hati kadang-kadang ya Allah masih muda tercampur ya Allah mudah gitu. Lain itu lalu secara tingkatan. Kumaha cara bisa mengatakan ya mengatakan ini Allah ya Allah mudah kersoleh tapi terus bisa mengatakan misalnya engkau yang punya anak engkau terus belajar itu memang susah. Tapi sedikit keilmuan kamu sedikit. Memang harus dikatakan seperti itu warzuqni ilman nafi'an wa fahman dengan warizqan halalan. Hati harus dukungan Allah dulu, yaitu aktifkan la haula. Nah, jadilah menepungan Allah secara simpel. Nah, aktifkan kalimah la haula di dalam hati berarti makhluk yang berbicara ini adalah hanya Allah. Aktifkan makhluk. Ya Allah, kalau ihadatina la haula wala itu bertajali. Kan tajali afwal. Tajalina ucapan Allah bertajali. Nah, seperti berbicara ini, Allah bertajali mengeluarkan suara. Suara ini kalau berkata syariat adalah suara akunya Deden. Kalau berbicara hakikat akunya Allah. Kalau berbicara Allah itu cara. Bila mana seperti itu bertajali ucapan. Lawan bertajali ucapan
disitulah manusia akan hidup. Rak sholat innani ana la ilaha illa ana fa'budni aqimi sholat titik kering. Ini sering diucapkan. Cara sholat itu teh memang kudu urang teh kudu mawa sin so. Mana kasin so anu wani nuaru kitu. Inilah ilmu makrifat ditebak Istighfar oke, istighfar oke. Lamun ku mulut astagfirullahaladzim, tapi lamun ku ilmu ma'rifat tadi tebak kalian istighfar. Kuruh lain bahasana. Lamun mulut astagfirullahaladzim, lamun wae geus dikadalama berarti aktiflah haula. Dengan segala makhluk berarti pohon-pohon ini adalah makhluk bukan Gusti Allah. Ajun, udah ajun. Mental rajin kita. Bungun tapi kalau bahasa mengaktifkan lahawala, karena lahawala itu jarang dipakai wiri, jarang dipakai wiri, karena itu sirul asma, pikir rasa, kan dirinya teh nulis apa? Yang pikir sirul asma, macam apa sarua? Kembali sholat, insyaallah bila Allah belajar seperti itu harus ditumbangkan dulu dengan hati-hati. Eta bakal budak deui teu eureun-eureun. Tumbang cengkat, tumbang cengkat, tumbang cengkat. Ngomong lamun wae ngalaksanakeun di dalam hati diuji ku Gusti Allah dengan lemah ekonomi pasti kering di dalam hati. Teguat nuarkeun, teguat nuar, wayah nawe pare geula ngaji, naon sabeu. Teguat, arek-arek nang ngadu majikan geus teguat. Ibu, da pamajikanna teu dibikeun ka Allah. Mereka nyaah eta pamajikan rek geulis rek buntut dibikeun ka Allah, menika hate teu ngalepaskeun. Pemajikan Allah nyaah eta teh boga anak dibikin sama nafsu begitu dipasrahkan ke Allah. Ini teh milik Allah, jangankan istri kita pun milik. Tapi eta keur salat menang hese rek ngarontogkeun eta, padahal eta teh sok isi molor nage bau buntu. Menika embung eta ngaluarkeun tina hate keur salat. Lamun wae urang embung kaluar eta istri ditingali, nah istrina bagaimana? Ditingali yang menghidupkan anak itu adalah Allah. Maka ningali istri teh ditinggalina ulah doyan wungkul yang menghidupkannya. Walaupun itu istrina masih dalam keadaan belum terbuka mata ruhaniana karena pemajikan itu susah untuk dibawa ilmu tauhid, resepna ilmu hawa, nafsu, surga, fadilah, itu resepna dibawa ngaji kieu mah boboron dae, ujung-ujungna ibadahna hese tetap berarti urang kudu kembali. Nah lamun baisa keinginan urang yang seperti itu ditugaskan ku Gusti Allah, yaitu adalah ngaranna wanita, berarti wanita itu tugaskan perlu jasmanina, maka tugas sebagai suami dan kade sarua jeung pamajikan masing-masing. Oke, lamun teu dibimbing ka akhirat mah keukeuh we. Ngan lamun geus beres ngabawakeun diajak ngaji mung diajak itu mung da kusawab ka hijab paduli teuing di akhiratkeun pikeun ka Allah, pikeun di dalam hati moal nuntut moal karena sudah diajak rek ngaji terserah rek moal terserah, dan di akhirat mah masing-masing
Cenah urang masalah kina ajengan urang pasakan ustad. Ari teu ngaji teu weces. Apakah kabawa ke ustad? Enggak, ustad dipijeun. Geus di akhirat mah jadi musuh matang alangkah sayangna pamajikan urang sudah ayeuna kewajiban urang lamun teu daek ngaji. Sayang gitu. Nu disadarkeun asalaki misalkan salakina soleh, tidak soleh udin. Sabrang salakina soleh itu tiga berarti akhirat ke kagusur. Tangan nafsu saudara. Entong waktu di akhirat bisa dilatih tak dina hati ayeuna. Bongkar. Bersandar kasalaki atau ka Allah. Ayeuna ka Gustur teh lamun daek ngaji babakan ini kakara. Ka Gustur katolong ku pertolongannya eta katolongan ku sapaat. Sapaat mana? Sapaat Rasulillah. Nah dan siapa gak mau dititah ku Gusti Allah batina cuma berkertek hayang we wungkul dina hate hayang ngaji tapi teu daekeun dibawa eta mesin sakitu nangkon dina mobil bari mesinna alus tapi ayeuna malah ayeuna bodina alus tapi eta mobil teu di jalan ke nongkrong we di si jalan tak boga mobil oge ari teu boga perjalanan buat eta mangupahan keur tegabel ngopi. Nah gitu sebenarnya mesin apa halus awak be halus mulus cager kunaon atuh teu dibawa so ini teh mah mesin unggul ini mah mesin hirup tapi eta badan teu dibawa jadi bawa sanajan motor 2024 mobil 2024 mesin aralus tapi ari teu dihirupan aku Gusti Allah teu disadarkeun hatena innallaha la yughayyiru ma biqaumin Allah tidak akan merubahkan ternyata manusia nanti dibiarkan ku Gusti Allah matak bekal deui padikan Paitang bekal deui entah kan dibakar hasil tadi bigel sini cicingnya mentah kamar mah bersandar ayeuna mah teh gode nanti kumaha teh ngajelieur bisa ilmuwan sok ilmuwan hayangan di ilmuwan berkali-kali mungan ilmuwan ke surga karena kesenangan berilmu. Nah itu kembali Masya Allah jadi jelas sedikit Allah memberikan pemahaman tentang masalah tanggal kayu dijual ayeuna segala dijual Masya Allah dari kemurahan Allah itu ketinggalan kita tak ada yakin wegah ngaji nabawa kulil haq walakum baik yakin yang baik buat resep ya Allah santai karena terlalu lama geus dangkal sekarang tangkal kayu geus jamatan sebab monyetan tangkal kayu monyet geus keluar ku agama monyet tato monyet tangkal kayu muncul itulah ya Allah mudah-mudahan mudah menjadikan iman juga salat padahal ngebongkar daripada sholat yang khususnya susah menjalankan sendiri insyaallah jadi cahaya ya, itu sekadar wuduna bukan wudu dohir wukul tapi wudu batin dohirnya adalah wudu seperti biasa batin adalah kermonjina kernyin sok tangkal kayu nu aya di dalam terus tiap teureun nuar tangkal kayu ngabunuhnya eta lamun mulut mah
istighfar ngarana lamun hate mah terus ngaron min bainihim salimin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa azwili dhalimin bil dhalimin wa ahlina min bainihim